si Alexis Vega anda bien, seguramente las Chivas andarán mejor. Santiago Ormeño, Hugo, era la mejor opción que tenía el Guadalajara ante la premura, una vez que pues, la lesión de J. Macías los agarró con los dedos de la puerta. Bueno, no sé si exagerar, pero podría ser la única, ¿no? Porque reunía las condiciones y las características para poderlo fichar, y en este caso funge de mexicano, porque es mexicano, pero está jugando en la selección peruana. Entonces es una contradicción un tanto especial, ¿no? ¿Te hace ruido? Pues hace ruido, ¿no? Hace ruido porque Chivas es un equipo donde presume de eso, pero como que poco a poquito está viendo cositas, pero que se le pueden no dificultar tanto a México, Chivas Hugo. por la contratación. Nació en México. Sí, nació en México, Hugo. ¿Para qué le buscamos tres pies al gato? A ver, David, me parece... cuatro. Si quieres controversia, hacemos controversia. Pero qué casualidad es de que nació en México y resulta que juega para la selección de Perú. Ahí suena raro, ¿no? Que tuvo opciones para jugar por México. Suena raro. Perú Nada le más dio que la no, oportunidad. pero no está en no la fue selección. elegido, no fue elegido Entonces, por el Tata. Como que no choca, o sea, hace ruido. O sea, Claro. ¿hace ruido o no hace ruido? Sí, fue lo que un poco te de pregunté. ruido. Sí, sí. Por eso. Entonces, mi opinión, para ti no, David, pero pues déjame Hace contestar ruido mi en los opinión. aficionados del Atlas y del América. Mi opinión. Le En ellos hace ruido. Le preguntaron pero a Roberto, ¿quién gana más? ¿Ormeño o Chivas? ¿Quién gana más? David, para ti. A ver, te hago pregunta. ¿Quién gana más? ¿Ormeño o Chivas? No, para mí gana siempre el futbolista. En este caso ¿Siempre? es una gran oportunidad. Dijiste siempre, y como decía Roberto, No, te estoy hablando del hay caso mucho- de Ormeño. ¿Quién gana Bueno, más? Casi siempre. ¿Ormeño o Chivas? Casi siempre. Casi siempre. Ah, David. vale, es que es diferente. Casi siempre, Hugo. Pero todavía Ormeño todavía no es un delantero que realmente se haya distinguido en el fútbol mexicano, que tenga muchos números. No, sigue viviendo de lo que hizo en el Puebla, que fue interesante, por supuesto. Llamó la atención de Gareca en la selección de Perú y ha ido con ellos porque no podía jugar por México. Pero hoy es una gran oportunidad para él. No cualquiera tiene las puertas o la posibilidad de jugar en las Chivas Rayadas del Guadalajara. No cualquiera. Está bien. Ahora, David, si Ormeño fuese argentino, ¿el Tata lo hubiese llevado a la selección? ¿O porque es peruano no está en la selección? Porque también viene que se hace ruido, Mauricio, otro ruido, por ahí. Sí, a ver, se habló siempre de las características y el perfil de jugador de Santiago Ormeño por el cual no llegaba a la selección mexicana, después de haber tenido 6 meses, yo diría, buenos con Puebla, ¿no? Muy buenos. El primer torneo muy bueno. Muy buenos. Con Juan Reynoso, aquel todavía Puebla, Sí, Paco. sí, pero yo sigo sin Y el entender segundo que no fue tan malo. Ya en el tema que menciona Hugo, bueno, llegué a escuchar al Tata decir que Funes Mori era lo más parecido de Raúl Jiménez cuando nada que ver, nada que ver. Son en todo caso gustos. Para mí Ormeño sí merecía al menos que lo hubieran tomado en cuenta. Por el momento que vivía, que sí lo hubieran tomado en cuenta. Pero bueno, no lo tomaron en cuenta, se fue a León, no le fue bien. Hoy llega Chivas. Fue a Perú y tampoco le ha ido bien. Estoy de acuerdo, sí, porque era difícil que jugara en Perú. Yo creo que en Chivas le permite a Cadena tener más opciones. Sí, a partir de lo que es Alexis Vega, que está rompiendo la liga. Es el mejor o uno de los 3 mejores de la liga. Con Alexis y Ormeño, o el Tepa González, o el mismo Saldívar, creo que puedes conformar una delantera mucho más ambiciosa, más peligrosa de lo que hoy tiene Chivas. Y eso ya creo que es un tema importante para el entrenador, el que tenga más herramientas para poder mostrarlas el día del partido. Sí, ya por lo menos tiene más opciones, ¿no? Claro. El entrenador a la hora de decidir, sobre todo en ese aparato ofensivo. Pausa y O sea, con volvemos. 48 goles, Mauricio, 48 goles en 157 partidos, ¿ya eres un jugador de selección mexicana? Oye, qué forma de abaratar a la selección mexicana de fútbol. Ahí tienen ustedes a Hugo Sánchez en la mesa, que cuántos goles hizo, qué tipo de protagonismo O sea, hizo no para merecía una ser parte oportunidad de de una Ormeño, selección mexicana. una oportunidad que lo vieran, no No me merecía parece que lo llamaran. Ormeño. Si tú me preguntas Funes Mori y Ormeño, me quedo con Funes No, Mori. me queda claro. Oye, David, no había tantos extranjeros en México en ese entonces. Ahora hay muchísimos. Bueno, pero había buenos, ¿eh? No me digas que Caviño Sí. no era un gran jugador. No, yo no pongas en mi boca Dominante. palabras que nunca he dicho, por supuesto No. que sí.
Estoy de acuerdo contigo. Pocas veces, pero estoy de acuerdo contigo. Por números, ya también esto es de gustos, ¿no? Pero por números ha sido más Funes Mori que Ormeño. Pero no merecía Mucho por lo más. menos una oportunidad en alguno de los partidos que tenía México de que lo vieran a Ormeño en el momento en que estuvo en Puebla, el momento que atravesaba en Puebla. ¿O no? A ver, yo creo que tenía argumentos para tener alguna convocatoria, pero también de repente cuando hay estos llamados decimos, es que la camiseta de la selección mexicana está muy atrévete manoseada. a decirle a Paco que no. Está muy manoseada. Entonces, cuando A ver, no era un jugador, no ha hecho méritos para ir a la selección todavía. Fue con Perú, no con México. Pero es que sí tuvo Perú un está torneo, eliminado del Mundial. sí tuvo un torneo muy bueno en Puebla, David. Un torneo muy bueno con un Puebla que también hay que decirlo, no es el de ahora y no es el de hace. Y además, a ver, el del torneo que te den anterior la o dos oportunidad, un partido en la selección no quiere decir que te manoseen. El manoseo es otra cosa y se refiere a otra cosa. Yo creo que el que te den una oportunidad en un partido de preparación no lo veo mal. No se le dio, está bien, también el técnico está en su derecho. No lo tomó en cuenta y se acabó. A ver, no pasa nada. A mí me gustaría siempre que en la selección, si alguien jugara de centro delantero, fuera porque es uno de los 3 mejores. Y Ormeño no estaba Si dentro no de los eres tres uno de los mejores. 3 mejores, no vas a la selección. Ahí Yo creo que sí hay que es buen argumento. elevar la exigencia de una selección. Por eso eres seleccionado. Tuviste que partirte el alma y demostrar muchas cosas en tu equipo para llegar a la selección, ¿no? Hizo 10 goles en un torneo, y por eso creo que hay 30 jugadores de selección máximo, no los 60 que pasan por los distintos ciclos. Sí, pero los goles que haya hecho en el mejor momento de Ormeño estaban Javier Hernández, ya sabemos, descartado por otras cosas, Raúl Alonso Jiménez, Funes Mori, del que yo no comparto que esté en la selección por otros motivos, Henry Martín, el mismo Macías, creo que había por lo menos 5 centrodelanteros de mayor nivel en ese momento, ¿no? Ahora, el actual sería un momento distinto porque Macías está inhabilitado, porque a Henry Martín ya no lo consideras entre los 3 mejores, porque Javier Hernández está descartado, ahí sí. Pero, por ejemplo, Pero ahí está Santiago Jiménez. Santiago Jiménez Claro. en este momento también No, de de acuerdo. más nivel que Ormeño, ¿no? de Entonces, acuerdo. Oye, Roberto, tal vez lo que quería yo captar también es que hay partidos moleros, como dice el Tuca, Sí. de que hay unos partidos clasificatorios, hay unos Sí. partidos importantes, y estoy de acuerdo contigo que tienen que ir los 3 mejores. Pero si hay partidos que esos 3 mejores delanteros están en Europa o están sí, aquí ¿no? De los y que que estén tienen un partido oficial habilitados. O importante. sea, para un molero ahí sí tenía disponibles. cabida. Para un partido, molero tenía cabida. claro, sí, ahí puede sí. ser.